Khe o Animesh no ma saho ja hamle 4 class bai. Ani oro phaigra di sadi. Ni khe je samung nangni no phai di sadi ko. Ojak jaka purno se file khewi Animesh no oro ma thang tho. Uske hasa se nuho khe se, ei kobor phailang kha. Se muni soklai te hwnwi de. Obo Pradyut Babu no kiribai mani da, aswk bai se bono kakhlai rw. Bidhan Sabha vote ni swkang ni sila. Vote ni pore sila ha. Hingke tabok hingke kebai dam rw. TV o nukmani se salang hima huma tani huma. Je chair bai ya he wngnai to. Tipra Motha ni khai khe ya chwng sa se jong khamaya rok se boktita ma roi tongbai si oba. Bo no boktita rok ma rok sa si nukya bwle. Kwnwi kwthar Ranjit Debbarma tei Rabindra Yacheng. Borok le tei mungsa ya. Sudu chini Purno no si hwnlai sio. Hingke bo hwnmani bai, borok hwnlaimani bai, ta chwng uansuk uansuk salaima rok. Khrak ta thoma bai akhumani. Hani bagwini bo sak sakno, sak sakno emon kha tangjak kha. ADC ni CM kha kamani ba 5 bosor lahai raja hai khe par wng manai. Hingke ta bono sokogwi rokhe bo. Pradyut ni birudde borokni dol bising je bidroho, bono chabo hwnjak sinai. Hingke chini oro Purno Babu no pass khaiyani bagwi chini Pradyut Babu, chini oroni somaj bebostha o jara pradhan rokno, somajni pradhan rokno kisa thoke rwlaha. Ang powerful rokni Jamatia bisingo CM swnamnai, ang bagmalo pass khai rwbaidi, bo hwnlaha pass bo khailaha, CM bo rwlaha, tabok wngkha khe pung si pai rwnai hwngo, bwkhe ba pung chwla bwla hwnna bai tok tei kwrwi kwrwi ba, kaje nangya, ta hai mungsaliya ta, homa hai, tabok pung bolo kajak. Kaje nanglaiya wnglai tong ya de ba chwng. Hwnkhe oro bisingo chwng vote ni swkang ma salai laha. Bo ADC ni mukhyamantri wngkhe se 3 mas ni bisingo se nok building tangma ha. Hwnkhe boni takhuk bukhuk no sujog subida rwna ha, ADC o chakri namani chini elaka rwliya, buino puisa bai phalna ha. Bini birudde bibhinno allegation phaila. Chwng kaisa se aswk din ni salai tongo. Hwnkhe chwng samano khe baksa salaio. O raio o chwng deputation o ang sakhe phoro se chini dol rok se baksa hwnlai thwk. Haile Joy Kishore bahai khe sa tang phaijak ba. Ha dalare no sakhe bihai khe sama hwnwi chini bising sa sakalai khe kong de. O Purno hai khe rang chao, oro hai khe nok tangwi sama bisa se chalai ya kho. Tabok khe borokni dol jokhon sa.